zay ok ça va manafinaka izy tanao tony zegny hoe ino zegny toetsaigny tokony ho tsara apetraka na koa ho anagnana zegny izy koa anao mi-entreprendre en ligne izy io ty zegny fotony ao za ty zegny za mi-relax magna visualisation zegny za ty mandiniky raha fa vita ndraiky le raha mbala andeha atao zegny da amizay zegny mahatsara anao izy io ty so fo zegny anao un jour mba ho tapa-kevitry hiasa en ligne karaha izy io ty zegny hiasa en ligne hiasa amin'ny comptenao manokana zegny andeha ampisy vola aminao zegny asa izy fotoana zegny donc zegny ny toetsaigny tsara anagnana zegny na koa hoe tsara apetraka manomboka izy zegny noho ny fahasarotan'ny le nandalovako zegny agnazavako izy aminao edy niany zegny safe tsy maintsy sarotra zegny izy amin'ny voalohany safe izy koa ny raha araiky mbala tsy hainao zegny sarotra zegny izy amin'ny voalohany fa jusque anao magnano répétition mimpody hitanao mahay mora jusque anao lasa expert zegny amin'regny ke ireto zegny toetsaigny tsara anagnana zegny manomboko eto raha ohatra ka anao zegny mieritreritra mbala andeha hagnano na koa hoe efa magnano zegny ny toetsaigny voalohany zegny toetsaigny mila tia mizara toetsaigny tia mizara zay zegny idiratsika amin'ny hoe la loi de la réciprocité ny loi de la réciprocité zegny on se donne en don plus que anao zegny magnamia i audience-nao aby zegny plus que i audience-nao aby koa zegny magnamia raha ilainao zay zegny toetsaigny mila anagnana voalohany zegny toetsaigny tia mizara matetiky zegny afangarontsika zegny amin'ny fiainana andavanandro hoe ny monde en ligne karaha zio ty ndraiky monde amin'ny fiainana andavanandro anao amin'ny fotoanany tsy mirecord video amin'ny fotoanany anao tsy enregistrement na vidéo zegny monde roa zegny monde tsy mitovy anao agnatin'ny vidéo karaha ty zegny afaka magnano influence le tianao tsy aboegna zegny anao agnatina vidéo raha ohatra ka anao zegny magnenjiky influence fa anao zegny afaka mivolagna le raha tianao volagniny koa agnatina vidéo fa raha tsy agnatina vidéo raha zay misy jugement be de mety anahiragna zegny fa ny mahatsara izy agnatina vidéo zegny na dia misy jugement zegny olo de mitombo fo zegny nombre de vie-nao mitombo ny aire de visionnage-nao ary mitombo zegny commentaire anao mitombo partage-nao de migagné zegny zay zegny le mahatsara izy en ligne karaha zio ty zegny donc zegny ny toetsaigny tsara zegny voalohany zio ty hoe ny toetsaigny tia mizara zegny amin'ny la loi de la réciprocité zegny on se donne en don fa izy io zegny na mbala tsy mahatsapa anao hoe parfait zegny anao na mbala tsy mahatsapa anao hoe mbala tsy mahay izy novolagniny Les Brown igny zegny raha ohatra ka mbala tsy mahay zegny anao tsy ola fa plus que anao mitsapa zegny vao mainka anao mahay ndraiky jusque anao lasa expert zay zegny toetsaigny voalohany toetsaigny basé amina ny la loi de la réciprocité toetsaigny faharoa zegny toetsaigny zegny mipetraka amin'ny solopreneur zay zegny mbala mitovy amina entrepreneur zegny fa aloko anao tegna ho tonga ho entrepreneur zegny anao mikandra solo azonao mikandra solo zegny anao findrindra zegny fanagniny toetsaigny zay ndraiky fitsaboanagna raha solo mandeha manokana zegny i raha tia zegny tsy mitovy amina hira fa nikandra en ligne zegny mandeha solo donc zegny ilagna anao zegny
managna toe-tsaigny tia mandeha manokana. Exemple fô ohatra za zao ty zay aloka za hagnano vidéo ty taminao zegny za visualiser de za izy ty nandiniky fô hoe aiza caméra andeha hazavako raha ty amin'ny audience-naka aby izy safe i raha ty zegny sarotro de loza avy ako aminjare de juste za nangala caméra de za zoty zay zegny mipetraka devant ny caméra ty eto za mirelaxigny alovolako azavako raha ty de azavako aminao zoty izy iza fotoana zegny tsy mila hoe andeha hitady caméraman avy eo après ny vidéo ty vita za amizegny magnamboatra izy koa mbala za fô zay le masolo izy mbala za fô ka zegny magnamboatra le montage vidéo io le tegna sarotro magnano montage vidéo mahatonga le influence maromaro kokoa zegny mahatonga olo maromaro kokoa zegny andeha hizaha vidéonao zegny montage vidéo mbala za fô koa nagnamboatra montage zio ty zegny zay zegny le masolo izy zegny fa amina hira zegny matetiky hoe miaraka amina équipe anao tompony le philosophie fa miaraka amina équipe maromaro zegny ary mitondra lamba mitondra musique mitondra magnano record vidéo magnano record de maro be zegny mikamika nitsabonao amin'igny fa raiky zegny maro mikamika nitsabonao fa anao manokana fô mitsabo jiaby ohatra background regninao zegny zio ty zegny za fô zegny nandiniky hoe ino background ataoko amin'ny vidéo ty de ataoko amin'ny vidéo ty misy magnamela sirosiron'ilay vidéo ty zegny montage izy io ke ny travail en ligne zegny asa en ligne karaha zio ty ilagna zegny anao tia mandeha solo zegny ohatra fô za zio ty koa le andeha tsaboko avy eo andeha kotrana zegny za avy eo ary toe-tsaigny zegny mila anagnanao raha ohatra ka anao zegny mitravay en ligne karaha zio ty zegny tovy mikotrana plus que anao zegny mankamafy ty zegny mikotrana anao mikotrana anao mikotrana anao mikotrana anao mikotrana anao isan'andro volagna raiky tsy hitanao fivoarany ty zegny telo volagna tsy hitanao karakory tegna fivoarany ty taona raiky commence hitanao misy miakatra hely zegny karaha zay koa zegny ny asa en ligne karaha zio ty zegny anao zegny tsy mila raha izao de zao fa mila managna patience agnatina telo taona 10 taona ohatra fô za zao ty zegny navita nahazo le fertile online zegny nahazo le nakonkly varotro voalohany zegny tan ligne tato safi raha zegny agnisan'ny raha sarotro aloha raha zegny sakafazavegna aminao zao ty hoe mandra-pazahoana la audience maro de sarotro zegny andeha tokisan'olo anao ndraiky azahoanao le vola zegny fa fotoany anao mahazo audience maro mandeha automatique zegny le vola safe à partir ny raha bidinao zegny le audience-nao managna besoin am'le raha de mivanga le raha ambidinao izy io zegny na tsy produit-nao personnel fa na produit-nao la vevelany zegny ohatra nakazo ty zegny za mandafo raha avy amin'ny Amazon zegny hitanao amin'ny lien ambany karakory miaffilié amin'ny Amazon miasa amin'ny Amazon zegny anao avy an-tragnonao fo mahazo volanao avy eo avy amin'izare zegny zegny hitanao io karakory miaffilié amin'ny Amazon de i raha zay zegny amin'ny voalohany mety tsy ho hainao atao karakory mitsabo izy fa tsy hoe tsy anaranao avy amin'olo ke manao karaha zegny koa zegny asa en ligne mitovy mandeha mikotrana volaniko ty mikotrana nefa zegny raha tsy managna ilay toe-tsaigny zegny anao managna patience managna vision lavitra managna ilay targetinao zegny anao hoe tsaboeko ty niany ity koa tsaboko tsaratsara ny amare ity koa tsaboko tsaratsara ny afaka amare ity taoko tsaratsara amin'ny telo volagna magnaraka ary ity taoko après 6 mois ity taoko tsaratsara amin'ny taona ty ity taoko tsaratsara amin'ny taona ho avy ry ity taoko tsaratsara amin'ny 5 taona ho avy ry zegny tsy ho vitanao zegny asa agnaligny karaha zio ty zegny zay hitanao io tsy mirelax mora fa ny miasa zegny agnisan'ny sarotro zegny mahatonga olo tsy hitsabo izy zegny safe
asa en ligne karaha zao ty zegny everigno mora nefa zegny matoa tsy olo jiaby mitsabo izy zegny dikany sarotro zegny matoa tsy olo jiaby hitanao amin'ny tanàna igny magnano vidéo karaha zao ty zegny sarotro marobe zegny raha tandremanao raha ohatra ka anao zegny magnano vidéo zegny zay zegny mahatonga za mampianatra anahy développement personnel agnisan'ny zavatra sarotro voalohany raha ohatra ka anao zegny magnano vidéo karaha zao ty zegny aloha raha zay saka avazavaigna aminao ny confiance en soi confiance en soi zay zegny isan'ny zavatra sarotro voalohany fatokisanao tegnanao zay zegny isan'ny zavatra sarotro voalohany raha ohatra ka anao zegny hiasa en ligne karaha zao ty ny fatokisan-tegna ankamaroazao gn'olo tsy matoky tegna zegny mahatonga izy koa tondra aminao caméra i matatro anao nefa mbola plus que izay zegny anao zao ty magnazava raha devana caméra ohatra ataonao mizahazaha zao ty zany safe mbala mandinika anao io mbala magnitsy raha andeha volagninao zegny anao safe raha volagninao zegny andeha zavan'olo milliards de personnes sarotro be zegny magnitsy raha volagniny raha ohatra ka anao zegny magnitsy izy aloka n'olo andeha agnitsy anao confiance en soi magnaraka ny zavatra sarotro amin'izay zegny ny estime de soi safe monde en ligne karaha zao ty zegny zay ny monde hoe monde d'actuel en réalité monde actuel en fotoana tadiavanao le vidéo zao ty zegny hitanao fo zegny vidéo donc zegny itoetsaigny tsy managna patience tsy managna fatokisan-tegna zay zegny tsy ninisy tiato zalahy tegna tsy ninisy tiato raha ohatra zegny anao matazo vola fontry ambony latabatra vola amelan'ny youtube zao ty zegny ambony latabatra io hoan'olo jiaby tsaraikaraiky nefa hoan'olo vitsanisa ihany zegny andeha angala izy hoan'izay olo managna confiance en soi hoan'izay olo managna estime de soi ary hoan'izay olo managna ny valy mifagnotoniagna hoe fa magnino anao zao ty amin'ny place misy anao zao ty sahatro raha ty atogona zegny de raha azoko volagny zegny agnazavako vidéo ty aminao niany zao ty zegny donc zegny izy ka misy raha zegny azonao zavaiko ty mba sy avazemy boka mba agnazavako raha fontrifotry ndraiky izy safe monde en ligne ty ato misy vola fa za mbola tsy nahazo fontry za mbola tsy nahazo amin'ny youtube fa azoko zegny à partir ny raha lafiko amin'olo zegny ohatra anao zao ty zegny izy koa anao intéressé zegny misy méditation zegny ambany io entinao mimanifeste entinao maneho entinao mahazo raha tianao azo malakilaky ohatra anao hitrera agnatina vidéo karaha zao ty zegny i vidéo io zegny ile ambany amin'ny méditation io zegny zegny script ankamoramora izy kokoa tonga anao magnano vidéo automatique mahazo vola koa fa ny tegna enjigna zegny ohatra tamin'ny nagnanaovanao azy le Virgin izy hitanao amin'ny lien online mastery ambany eo zegny le mijompo mangala le tsy fa io risque mijompo mangala le carte bancaire anao tsy maintsy tsaboeko raha ty fa misy vola madiky raha ty enjigny raha zay fandraisana décision zay safe misy impact amin'ny vady aman-janaka anao impact amin'ny vadinao mety isiana malo izy io impact amin'ny zanakanao impact amin'ny raha andeha hoaninao fa jusque anao mijompo izy ave vitanao zay karaha zay koa zegny enjigny raha zay karaha zay koa zegny anao mitriky mandeha magnano vidéo karaha zao ty na mbola tsy magnano influence zegny anao enjigna fô izy mijompo devana caméra magnazava raha amin'olo zao ty enjigny raha
Toe-tsaigny aby zay zegny toe-tsaigny mila anagnanao. Toe-tsaigny manana ny fitiavana mizara amin'ny loi de réciprocité igny voalohany. Ny toe-tsaigny manana patience, maharitra mitsabo raha mitohy. Toe-tsaigny manana ny confiance en soi. Toe-tsaigny manana estime de soi. Toe-tsaigny manana fortitude, miasa agnatina solo mandeha manokana izy. Fa anao io zegny tsy vitany hoe mandeha manokana fa mila manana toe-tsaigny tia mivarotro. Toe-tsaigny tia mivarotro. Anjaran'ny artiste volaniko mivarotro émotion. Le mahay mivarotro émotion malaky. Le tsy mahay mivarotro émotion ela izy mitsabo ninazy. Fa anjaran'ny mpivarotro mivarotro. Olo jiaby samy tia varotro, fa tsy olo jiaby mahay mivarotro. Anao zegny mila manana toe-tsaigny tia mivarotro. Ohatra ataoko zao ty zegny, izy ka intéressé zegny anao hiasa amin'ny Amazon, antragno anao zao ty, nefa anao aveo mahazo vola amin'ny comptenao zegny. Izy zegny lien aroa hitanao ambany, atomboa Amazon FB anao zegny amin'ny Amazon. Na koa hoe mivarota à partir ny affiliation zegny anao amin'ny Amazon. Fa ny tegna tsy aboeko zegny pour le moment mampianatra olo hoe karakory mampianatra anao mi-affilier. Société andafy agny, any Amerika agny, anao nefa Madagasikara eto, anao miara-miasa amin'ny société mavita bandafy io, anao Madagasikara eto, départ zéro, fa juste manana compte YouTube, compte Facebook, na mbala tsy manana connexion an-tragno, izy koa manana estime de soi, volaniko teo, confiance en soi, possible fo zegny anao miramasy la monnaie ambony latabatra io zegny. Aloha janontsika io koragna fa za zegny andeha jump andeha ikotrana za io. Izy volaniko teo igny za io fa voateny, tanao teny izy ty zegny. Safia zay zegny le mentalité, andeha ikotrana za raiky fa za mikotrana. Za miala avy eo zegny andeha koa zegny za andeha jump koa zegny za zao ty andeha business na miasa business na zegny za raiky fo io, programme na manokana fo io. Miasa business na zegny za kanto miasa business na mandeha zegny za soit za amin'ny beach, soit za zegny mandeha amin'ny restaurant nagnanaovako affirmation tamin'ny chaîne YouTube tato igny zegny. Sorako nantalegny isaketo, sorako no hizaly vidéo ty, irasa amin'ny namanao agny hoe ty zala misy toe-tsaigny tokony anagnana igny, izy koa anao hiasa en ligne. Sorako anao hirasa vidéo ty amin'ny namanao agny, partager vidéo ty maximum ho an'izay olo tia développement personnel ndraiky tia miasa manokana zegny, tsy dia tia asa proposen'olo asa gauche droite anao tsy dia intéressé anao ninao vidéo ty. Sorako zegny anao ipartage vidéo ty maximum zegny. Fagnontaniagna afarany zegny, ino zegny raha nazonao tamin'ny fampianarana antsika teto niany, tamin'ny fagnazavagna raha maromaro nazavaiko tao aminao teto hoe mahakasiky toe-tsaigna aby igny. Donc zegny izy ka nisy raha zegny nazonao amila amin'ny commentaire ambany eo hoe ino raha nazonao. Raha ohatra ka nitondra valeur taminao zegny raha nazavaiko teto niany zegny, azadigna zegny magnamia j'aime, aveo partage amin'ny namagna findrindra zegny. Raha ohatra ka mba tia akatrakatra ndraikindraiky zegny anao amin'ny valeur anao, amin'ny valeur anagnanao zao ty zegny, izy volaniko igny afaka zegny anao mi-affilier miara-miasa amin'ny société maventy andafy agny avatragnonao fo, na tsy mandeha andafy na tsy mividy be navio mandeha andafy, fa à partir ny fianaranao karakory atao mitsabo izy amin'ny lien hitanao ambany aby io zegny. Karakory atao mitsabo méditation mahatonga izy malakilaky hitanao lien. Karakory atao
ife internet malakilaky online millionnaire mastery zegny ambany io karakory ataoko hivarotro malakilaky alafosiko amin'olo online millionaire mastery zegny the guy who come from United States, the black guy, Wesley Virgin, will help you on the League Online Millionaire Master. That's all for today, guys. I hope you got value from this video. Next time again, don't forget about to sub and share this video. Don't forget about to check the link below. And don't forget about the next upload. My name is Terry Titan. I come from Madagascar. I'm here to help you. I'm here to motivate you. I'm here to teach you about self-development, growth, and mindset. Next video, God bless you. Peace and love. You know,